Hello dawtmi nulepa unau hna, DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. India khualipi Delhi Chief Minister Arvind nih biaknak he aa pehtlaimi pumhnak, nunphung he aa pehtlaimi pumhkhawmhnak le nuamhnak party ti bantuk cu minung 50 cung in nan tuah lai lo. Hi tuah lonak caan cu March thla ni 31 tiang nan tuah lai lo tiah nawl a chuah. Delhi ralzaam Khrihfabu kip nih kan biakinn kan khar a herh. Ralzaam sinak kan sok lio hrim ah cozah nawl kan zulh ko lai timi biakamnak hi kan tuah chihmi a si. Cu lawng si loin kan umnak ah hin coronavirus zawtnak a ngeimi minung pahnih hrawng an um cang caah lengchuah zong kan i ralrin awk a si tiah Delhi khuasa upa Salai Cung Dawt nih DVC ah a chim. Atu Delhi ah hin zawtnak atu coronavirus hi a van karh ngai bantuk si. March thla February thla dih lai khan aa thawk kha si. Atu ah hin 107 ka phan cang ti si India ram chung ah hin maw. India cozah kha van lau ngai le ve sianginn vialte khar ding kha ve kan hnu zarh hmasa ah khan ve atu March thla na 31 tiang hin sianginn vialte university vialte private zong khar dih ding in India cozah nih nawl kan chuah cang. Le cun atu ah Delhi Chief Minister nih khan thawngthanhnak a van tuah ṭhan mi a tharmi te si tuzing lawng ah khan news ah an van tarmi si. Hihi ve minung 50 kha a bu nan um la lo ti si. Cun minung 50 nak tam hrim kha a bu nan um la lo. Cun ve a dang cawlcanghnak le bu rianṭuannak te kha nan ngol dih la ti kha si. Le Hika ah hin ve kanmah ralzaam nih kan zulh a harmi pakhat cu kannih hi ralzaam Delhi ummi kan si tikah ve India hi kan theih dingmi cu atu 1951 Refugee Convention timi hi ve min a thumi si lo. Asinain nale hmuh in ve India cozah nih refugee an kan umtermi kan si tikah refugee kan sok lio hrimhrim ah hin UN ah min kan thut chihmi aa telmi cu cozah nih nawl a chuahmi paoh ka zulh dih la. Cun India phunghram tang te ah nawlngai tein ka cawlcang la timi hi ve ralzaam a sokmi kip nih kan min thutnak ah ralzaam kan sok lio aa tel dihmi si. Mah ca khan atu ah Delhi Chief Minister nih ve kan umnak Delhi ah hi bantukin minung sawmnganak tam in hmunkhat an um la lo, cawlcanghnak nan tuah la lo a ti tik khan ralzaam vialte khi cu ve kan Khrihfabu kip kha kan biak zong kha kan khar hrim ka hau mi kha si. Mah nawl hrim kha kan ngeih a hau mi cang kha si. Cun a um rihmi cu atu kan umnak Canakia place dirhmun zong ah hin atu zawtnak corona virus a ngeimi hi ve minung pahnih pathum hrawng an um ti si. Mah caah hin ve kanmah pumpak cio zong kha ve leng chuah zong kan ralrin hau, va tlun len kha kan ralrin hau. Ve cun dawr te hna kan va kal zong ah khan ve kan phak cangka in ve kut ṭol atu i ve World Health Organization nih i ralrin peknak kan tuahmi kha hrim a hau. Pakhat a um rih cu UN zong nih kan hnu zarh ah khan an ka chawnh. Mah kong ah hin maw ve ralrinnak ca zong kha tampi kha an kan kuat le committee sin zong ah khan sial kha ka tuah cio keimah nih khan le ve hi zawtnak kong ah hin lengchuah na ralring la cun cozah nih sianginn khar caah nanmah zong ve zei bantuk refugee siang hmanh kha cozah nawl zulh tein kal nan zuam la timi khan ka chawnh cangmi khi si kan hnu zarh hmasa zong ah khan le cu ca cu a tawinak kan chim sia cu atu cu Delhi Chief Minister nih thawngthanhnak a tuah ko cang caah khan Delhi Khrihfabu tete zong kha vei ralzaam Khrihfabu kip kha cu an nawl kha kan zulh in khi bantuk kan biak kan khar kha nawl kan ngaih zong kha a har bantuk in zawtnak kan ven khawhnak ding zong ah kan zulh i hrim ka hau cang ka kha tawinak men maw ka kha si. Cozah nih nawl a chuahmi cu kan zulh awk a si ko. A hlei in ralzaam hna nih kan zulh lo ahcun hmailei kan lam a kan phih bantuk a si lai caah kan zulh awk a si ko. Delhi ah Chin Khrihfa hi minung 50 leng lawngte kan si caah kan dihlak in kan biakinn kan khar a hau tiah Delhi LCC Church Pastor Hram Bik Lian nih a Facebook ah a ṭial.